Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga morom salam janai di ase. Kiman jon sai ase, sob ke bi Isor laga naam pra salam di apni khan ke welcome back kuri loi ase. Aji ami khan brother Niketo laga ghor te ahi kena ase. Koa nishina etia tai khan jai kena treatment khan loi kena ki ki sob kuri loi kena etia ghor punchi kena ase. To doctor pra tai ke advice dia toh hoile toh bisna te 7 to 8 months toh eni bisna te bohibole lage laga eneka. Aro etu khan nishina etu khan machine khan kini kena ani kena tate kiba kuri ase. Aro medication khan ki ki kuribo lage sob etia toh ghor pra hi kuribole laga eneka olai ase. Eneka kurina hi ghor te pathai dishe. Etu karne etu 7 to 8 months nishina tai khan ghor te pra hi under medication te thakibole ase koina etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro etia ami khan apni khan logot te pra kiman ta morom receive kurishe, etu laga apni khan ke koi dibole mon ja ase. Etu kiman receive kurishe koile toh 1,29,069 rupees. Ami khan iman apni khan laga side pra 65 rupees, 1,29,065 rupees. Iman yate ami khan receive kuri kena ase koina etu bi koi dia ase. To koa nishina etu online te kiman jon pra sai kena alag alag jaga te pra with prayer apni khan ke apni laga health nimite support kuri kena ase. Etu apni khan bi etu dawai sawai kinia time te etu alop solop hoile bi use kuribo nimite viewers khan laga, on behalf of viewers, moi apni khan ke ponchai dia ase. Apni khan bi prarthana te tai khan ke yad kuribi koina etu bi koi dia ase. Aro viewers khan yate kiman jon sai ase, sob manu ke bi bishi thanks eneka janai dia ase. Ami khan laga etu mission te bi apni khan support kuri kena ami khan age jabole parishe, success log pabole parishe, still more to get recover. Apni khan prarthana te aro bi bishi modot kuri dibi de, ami khan laga brother aro bi bishi recover hobole bishi apni khan laga morom lagi ase. Aro apni khan prarthana kuri dibi, Isor pra tai ke bhal recover di kena, bhal hoi kena, aro bi tai la kam sam te jabo pari kena, family ke palibo para laga ekta hobo nimite. Aro so sorry, ami bi gao alop thik nathaki kena eneka bohi ase. Hoishe koile bi etu koa nishina ami khan laga duty ase, juntu apni khan pra morom kura nishina ji hoile bi ahibole thaka pra ami khan ahi kena punchibole parishe. Ami khan brother Niketo ke sa homoi te first din pra loi kena aji ami khan, maybe this is our third visit. Etu eneka third video ase. To karne kiman jon pra support kuri kena ase. Ami khan tu dibole eku nai hoile bi koa nishina sorgot laga blessing apni khan opor te ahibole dibo de. Aro apni khan opor te ki dukh sukh thakile bi sob Isor pra hi morom kuribole dibo koina etu bi ekta rakhi dia ase. Ami khan etia tai khan laga donation line khan sob close kuri dia ase. Aro etia ami khan next mission te gushibo, etu karne keep supporting, keep loving, ki laga mission ahishe koile bi apni khan para tak aro bi modot kuri kena loi jai dibi de koina etu apni khan ke bi janai dia ase. Aro yeah, aro bi ekbar remind kuri dia ase, donation line aji pra close hoishe, etu karne prarthana te yad kuri di thakibi koina ami khan yate end kuri ase. See you on the next video. Till then, take care and bye.